Хӗлле вируслӑ инфекци чирӗ грипп тенине кашни калаҫӑвӗнчех итлетпӗр. Ҫулсеренех ҫак чирсемпе ҫынсем йышлӑ чирлекен вӑхӑт эпидеми пулать. Роспотребнадзор ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере республикӑра 5000 ытла ҫын аптранӑ. Вӗсенчен 68 проценчӗ 18 ҫула ҫитменнисем. Ҫӗнӗ Шупашкарти Ҫӗмӗрлери 3 шкулта 5 класра карантин пулнине палӑртнӑ. Сӑмса юхни, каҫса кайса пыр тӗпӗнчен ӳсӗрни, вӗрилентерни – ҫаксене кашниех хӑй ҫинче туйса курнӑ. Вируслӑ инфекци чирӗсем ҫапла нушалантараҫҫӗ. Шӑнса пӑсӑлнипе грипа нумайӑшӗ уйӑрмасть. Грипп чирӗ тӑрук пуҫланать, организма пӗтӗмпех ярса илет. Кӗске вӑхӑтрах температура хӑпарать. Ку амакпа чирлеме пуҫласан пӗрремӗш кунне сӑмса юхмасть. Ҫак паллӑран та грипп вирусне уйӑрса илме пулать. Чирӗн йывӑр тапхӑрӗ 3-5-мӗш кунсене лекет. 8-10 кунран чир иртет. ОРВИ шутне кӗрекен чирсем вара вирус инфекцийӗсем сывлав органӗсене хавшатнипе ҫыхӑннӑ. Чир тӑрук мар, майӗпен аталанса пырать. Унӑн тӗп паллинчен сӑмса юхнинчен пуҫланать. Чир вӑй илнӗ хыҫҫӑн вара тепӗр кунне типӗ ӳслӗк пуҫланать. Кӗлетке хавшанине кура ОРВИ чирӗсене чӑтса ирттернӗ хыҫҫӑнхи 3 эрнере ытти чир те ҫакланма пултарать. Ҫак вӑхӑтра ӗнтӗ Чӑваш Республикинче те пӗтӗм Раҫҫей Федерацинчи пекех эпидсезон тетпӗр ӗнтӗ вирус чирӗсемпе тата грипп чирӗсемпе чирлекенсен шучӗ ӳссе пырать. Пирӗн больницӑна та сентябрь вӗҫӗнчен пуҫласа 6000 ытла ҫын ҫак диагнозпа килнӗ сипленме. Шур халатлисем грипп ураран ан ӳкертӗр тесен прививка тумаллине яланах асӑрхаттараҫҫӗ. Анчах ӑна халь мар, чир сарӑлма пуҫличченех кӗркуннех йӗркелемелле. 2-3 эрне эпидсезон пуҫланиччен прививка тума тӑрӑшмалла. Халь юлашки вӑхӑтра национальный календарьпа пирӗн 40-45% ҫынсене ҫак грипп чирӗнчен вакцинаци тума тӑрӑшмалла медицина ӗҫченӗсен. Прививка тунин уссине Анна Карасева лайӑх ӑнланать. Вӑл ҫулсерен кӗркунне сыватмӑша килет. Сывлӑх кӑшт хавшани пулать, анчах та вакцина хыҫҫӑн гриппа нихӑҫан та чирлеменнине палӑртать вӑл. Хӗлле С витаминпа пуян пахча-ҫимӗҫ тата улма-ҫырла нумайрах ҫинине те калать ҫамрӑк. Грипп, ОРВИ чирӗсенчен сыхлансан енчӗк те ҫӳхелмест. Профилактика тӑвас тесессӗн апат тӗрӗс ҫимелле, ытларах белоклӑ апат ҫимелле, аш, пулӑ, ҫӑмарта, сӗт-ҫу апачӗсем ҫиме тӑрӑшмалла, витаминлӑ ҫиме тӑрӑшмалла. Тӗрлӗ ҫырласен компочӗсене, морсӗсене витаминлӑ ҫиме тӑрӑшмалла. Унтан нумай урамра ҫӳреме тӑрӑшмалла, уҫӑ сывлӑшра. Кашни кун 40-45 минутран сахал мар утма тӑрӑшмалла уҫӑ сывлӑшра. Унсӑр пуҫне 7-8 сехет ҫывӑрса тӑранмалла. Вӑл та ҫак иммунный система ҫине питӗ, иммунный системӑна валли питӗ кирлӗ. Алла час-час супӑньпе ҫуни те чиртен сыхланма май парать. Халӑх хӗвӗшекен вырӑна тухма та тӑхтамалла. Сывлӑх хавшама пуҫласан тӳрех тухтӑртан пулӑшу ыйтмалла. Ҫаксене пурнӑҫласан, иммунитета ҫирӗплетсен нимӗнле чир те аптӑратмӗ. Хӗлӗн кашни кунӗпе киленсе ҫеҫ пурӑнмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Валерий Резюков.